Srangsalo Nobar Watwi Phaiwi Deramungo Kwlaijak Nok Nukhung ni Borok bai Thangwi Malaikha Halahali Ashrambari ni MDC Prasmit Debbarma. Ashlo kok tumatumda runi beskango kok sanani thangi MDC Prasmit Debbarma shaka Deramungo Kwlaijak Nukhung ni borok ni bagai Srangsalo relief camp. Jotono khastra hafakte ADC hafak thanjake jobana ni bagai sai togoi tongo hanai. Tini phungni attawa Phaiwi sai Phaiwi ang je basamani 9 Halahali Ashrambari ni constituency ni yango Halahali saito ani 8 ta BC tongo 8 ta BC wo jotto jagano ang tini thangai bere naikha je jaga nok baikha aro thangka tausu jotoi je 8 ta BC ni bisingo je nok baijak ang je visit khlaimani tabuk 27 nok nukhung ang visit khlaikya belai khai baksani nok pra uri uitlang thangka baksani thunan jaga kunphan kurikya baksani kotha ko agoi thangka baksani bufang klai phaikya amo haikai tabuk so 27 nukhung nok nukhung baijak am hai borno nugoi to belai khai roka ang ani edisi ni habon hote antrop theke to ang je momani abo ang khlaino tongo aboni karoibo chini common place jemba ba box laikya bobo drok bisi tongo te plus tosila rong rojak mono ngo khanan bagai verification khanan bagai kai ang je nok baijak rong no ang abon koinan musungo sungbo je mansak sung khlainai haibor norok kisa khalogoi ma nasingnai je ekdom baisuk thangka tonon jagrikya singborong no angkai tabo camp snambui school oga mani toni jo diri tirugam sunabo kaisa camp tongo tabo mo tabo opros ko sopakya abong anu ko khana pura kon kurikya bong nukrung mo bor motlangoi tabo sungteisa bongno ba khana camp snambui nai kha khayo sini Tripura government te MDC government miliwoi singborong no kaham khaina nakene khayoi je nok bajar no bong nok tangri ni ব্যবস্থা te bongni je mal mata rok ba bongni mani hune je phanisa je bongni damage mani aburangni bo जों compensation demand nei khakhayo te ang bisas tongo je ang te MDC government hoite ang subanai no state government hoite bo subao nei ang khakhayo on bagai especially ang SDM kok salane kok sawoi kaham kai verification khlaioi bongno takti dakino bongni mo nok paimaro Report Chini Khorang.